J'étais en train de diffuser là tout à l'heure, bah, il y a 5-10 minutes là, et... et ma console a planté. C'est pas la première fois que ça me le fait avec ce jeu là, c'est quand même la troisième fois que ça le fait, juste avec ce jeu là, hein. Ça me l'avait jamais fait d'habitude avec d'autres jeux. Donc je trouve ça un peu abusé quoi. Alors heureusement qu'il y a des sauvegardes automatiques très souvent dans ce jeu là, parce que sinon je m'arracherais les cheveux je crois. Alors j'en ai profité de cette petite coupure pour m'acheter un nouveau jeu sur le PSN. Pas un jeu qui vient de sortir, un jeu qui était déjà sur PC depuis quelques années, qui est sorti sur la PS4 il y a à peu près un an je crois. Et donc dès que j'aurai fini Vampyr, je pense me lancer sur du let's play, enfin du stream sur le nouveau jeu que j'ai acheté. Je n'en dis pas plus. Alors, Dock West. Ok, ils m'ont fait réapparaître ici. Ils m'ont fait réapparaître ici. Alors moi j'ai dit que je voulais vite fait aller soigner nos médecins là. Enfin nos médecins, nos aubergistes. Je vais mettre un repère sur l'auberge d'ailleurs. Ah, Return to the shadows once the epidemic has passed. Welcome back, Doctor. What can I do for you? Do you need any help? Can't be good for business to see the bartender coughing your beer. ouais, tu tombes Indeed, malade souvent it toi, hein, would je be a trouve. shame to taint the delicate taste. Oh, thank you, Dr. Reed. My customers and I, we all thank you. Goodbye, Mr. Watts. Et ta femme. I think I'm losing my mind. Perhaps I should shut the turquoise for You a still working at this hour? That's what I call dedication. Do you require medical assistance, Miss Cavendish? Don't feel so good if you have to know. I knew that keeping the bar open with the epidemic wasn't a good idea. Take this, it'll help. Perhaps you should think about closing the turquoise turtle for a while. Tom always said we got to keep the doors open. But thank you, Doctor. Have you heard anything about Sean Hampton's shelter? I was told he caught a deadly disease but survived against all odds. Maybe he really is touched by grace. Are you worried about the sanitary situation? Of course I am. Everywhere's deserted, houses, streets all empty. People buying guns. We hear them go off every night. It's bloody frightening. Ok. Je vais pas Goodbye, Miss Cavendish.
Juste 2 petites secondes. Non, I pour should le have coup, offered je a vais drink to regarder. the boy. Be He he didn't cursed deserve or this. not, he's just another lost orphan. I think I'm losing my mind. I should just run as far away from this place as I can. Perhaps I should shut the turquoise for a time. Du coup, le quartier là, il est rendu en... Bon, ça va, 57% critique. Je bouffe pas une personne de plus parce que sinon, je vais le perdre. Il me reste la marchande, son pote chelou là, la vieille et son fils, enfin je crois que c'est son fils, la barman et le tavernier, le pseudo chasseur de vampires et le vampire, le pilier là, le New Vampyr, parce que c'est moi qui l'ai créé hier. C'était ça, où je le tuais, où je le laissais tel qu'il était, mais non. Mais je pense, je vais aller voir sur internet quand je l'aurai fini le jeu. Je pense qu'il y a au moins 2, peut-être voire 3 fins différentes aussi à ce jeu. Je pense, hein, c'est... Je vais aller voir ça. En fonction de qui est mort, enfin de comment on a tourné dans le jeu, si on a tourné gentil ou mauvais. Un peu à la Infamous en fait. Hop. Je sais pas d'ailleurs, ils auraient peut-être dû jouer sur ce côté-là encore aussi dans ce jeu-là. Le côté bon et le côté méchant. Bon allez. Donc ça c'est fait. Maintenant, direction l'East End. You know, it would be nice to see each other outside the pub. Hop là, il y a une discussion intéressante. Ah, j'en étais sûr. Don't forget to count each bullet you fire. He told me that already. Yeah, nice shot. You learn quickly. Pointing an empty gun could be a fatal mistake. It's easier when I picture the bastard's face. J'ai un petit mot à vous dire, les amoureux. Ah, toi. Welcome back, Doctor. What can I do for you? Why are you teaching your waitress how to use a pistol? Sabrina is a nice girl who's already faced a lot of problems in her life. She does not need another. Ah. Bah, viens par là, toi.
Ouais, je sais pas, je fais peut-être une connerie, je vais perdre mon quartier si je fais ça. Non, non, je vais pas le tuer, je vais juste aller causer avec l'autre. He didn't deserve this. You still working at this hour? That's what I call dedication. I know you've been learning to use a gun, Sabrina. What are you up to? I just want to feel safe when I go home at night. Guns are not toys, and are certainly not to be handled when one is agitated. I don't care. Next time some drunk bastard tries to drag me into the yard, he'll be the one bleeding. Goodbye, Miss Cavendish. Je vais pas vous tuer pour l'instant, mais je sais que c'est bon. Je peux vous tuer tous les deux et ça me fera 8000. Bon alors, comment me rendre le plus vite là-bas? Si je passais par les docks, ce serait pas mieux. La grille là, je peux pas. Oh, connard. Putain, mais pourquoi il me fait ça là?
I cannot enter. Et merde, je suis obligé de faire le tour. Bon. Donc ça veut dire que si je passe pas par là, il faut que je reparte vers l'hôpital. Oh, quelle merde. J'ai cru qu'elle allait replanter. J'avoue que franchement, viens là toi. En fait je vais tous les bouffer. Viens là toi. Il cabote. Oh, il vient me parler là. Arrête donc de picoler là. I can't protect the whole city. It's hard enough to cover the docks by myself. Good evening, Mr. Throgmorton. Dr. Reed, can I be of any assistance? Have you noticed anything suspicious lately? Oh non, je peux pas, j'ai pas le niveau. Bon, Goodbye, and good hunting, Mr. Throgmorton. C'est par là. Je me tâte à aller prendre les 8000 là quand même. Et dans ce cas-là, je perdrai... Merde, c'est pas là. Dans ce cas-là, je perdrai 5000 et 4000 là. Non, vaut mieux que j'attende d'être au niveau 4. Je vais attendre. Wow. I hate late chase!
Enculé. Le quartier de Pembroke, il est dans quel état lui? Ah oui, il y a des fatigués là, fatigue. Mais c'est pareil, je préfère d'attendre d'être au niveau 4. Je vais soigner un peu tout le monde là. I'm quite busy right now, Dr. Reed. Do you need my assistance? Don't be ridiculous. I'm capable of dealing with this myself. I've just not taken the time to do so. Then you are lucky that I have taken the time to do so. Consider it a gesture of solidarity between professionals. I wish this hospital could have received as much attention from you, Dr. Reed. We do not see you in surgery very often. Thank you for your time. We'll talk later. Reads me like a book. Good evening, Mr. Fiddick. Good evening, Dr. Reed. Any news about my operation? Is there anything else that's bothering you? Can I help in any way? Really? Why has no one else asked me that since I got here? I thought I was in a hospital. Unfortunately, you are not the only person who needs help. And complaining about it won't do you any good. Well, perhaps you're right, Dr. Reed. I'm sure if me missus was still alive, she wouldn't be happy with me going on like this. Goodbye for now, Mr. Fiddick. I'll see you later. Circumstances, I'm willing to give you the benefit of the doubt. Good evening, Doctor. How is my son doing? Do you require medical attention as well, Mrs. Goswick? Do you know you're the only one who's asked me this? No, I don't feel well, actually. Despite what you think about this place, I can tell you with absolute certainty, taking this will help you recover. Well, at least your reputation seems well deserved. Unfortunately, I can't say the same for this hospital. Goodbye, Mrs. Goswick. Normalement, dans cette zone. On est ok. Je vais monter. Oh là. Je vais monter vite fait dans mon labo. J'ai rien d'autre à ramasser au passage là.
direction. C'est pas ce pont là, c'est le pont là-bas. Ouais, c'est ça. Je sais pas si j'ai déjà été voir par là. Je vais aller guetter vite fait. Ah, y a rien à récupérer, quoi. Super. Ah si, il me semble que j'étais déjà venu ici. Si, je suis déjà venu ici. Casser ça une bonne fois pour toutes là. Bon, voilà. Tiens, là il y a une poubelle. Sinon il n'y a rien d'autre à fouiller en hauteur. Non. Ah, une caisse. Ok. Ah, c'est un vampire contre des chasseurs là. Je lui donne un petit coup de main. Ah merde. Bon bah tant pis. Allez. Merde. Ah ouais, tu vas te la mettre quoi. D'accord. On va changer de technique. Tiens. Alors, j'aille par là. Là, par là, il y a quoi? Ok, je reviens en arrière. Là, c'est chez l'autre. Ok. Ah ouais, mais oui. Ah si, c'est bon, je crois que j'ai mon laissez-passer bien là, toi. This is despicable. Ouais, mais tu le fais quand même. It's locked, all right. Ok, bon bah je vais faire le tour. Alors, donc si je peux pas passer par là, je vais essayer par là. Alors, voilà, ça devrait le faire par là.
Qu'est-ce qui se passe en bas? Salopard de chasseur. That was the vampire I saw earlier. This war takes no prisoners. D'accord, donc c'est à côté. Si je peux pas passer la grille là que j'ai vu au-dessus. Sinon je contourne. Ah, ça je peux l'ouvrir. Ah ok, ça m'amène là. D'accord. The West End. Never have I felt so sad to be back home. Merde, j'ai utilisé ma dernière balle. Ah non, il m'en reste encore une. I can't believe I'm doing this. Ok, je peux pas rentrer là-dedans. Je peux pas monter là-haut. C'est quoi ces conneries? Ah, je me disais aussi. Est-ce que je peux me faire une seringue ou deux? Non, je sais pas ce qu'il faut de toute façon. Ok. Ah, ouais d'accord, là je peux y aller, mais en passant par la fenêtre à côté.
Première lettre d'Aubrey Reed, Manoir Reed. Mon très cher John, lorsque tu recevras cette lettre, tu auras 35 ans et je serai parti depuis bien longtemps. Cela me fait bizarre de t'écrire cette première lettre que tu ne liras pas avant plusieurs années. Je me suis longtemps demandé comment t'écrire tout ceci. Puis je me suis souvenu des énigmes que j'inventais pour toi lorsque tu étais enfant. Ah, que tu aimais résoudre ces énigmes. J'ai donc eu l'idée de te proposer un ultime petit jeu. J'ai bien peur de ne rien pouvoir t'offrir de tangible en guise de récompense. Si tu résous l'énigme, tu n'auras ni bonbons ni trésors exotiques, mais tu obtiendras une chose d'une valeur inestimable, la vérité. Ceci sera mon unique tentative de t'expliquer pourquoi j'ai choisi de quitter ma famille sans aucune explication. Si tu veux obtenir des réponses, il te suffit de jouer à mon jeu. La décision t'appartient, mon fils. Quoi qu'il arrive, n'oublie pas que je t'aime. Je te promets que ma famille a été et est toujours ce qui compte le plus pour moi. Je me souviens encore de la première fois où je vous ai tenu dans mes bras, ta sœur et toi. Mes trésors, mes joyaux, vous voir grandir, jouer et rire remplissaient mon cœur de joie chaque fois que je rentrais à la maison. J'aurais été capable de tuer pour vous protéger, mon fils, ma fille, ma femme. Mais le destin a eu raison de moi et j'ai dû prendre une amère décision. La pire a été de devoir partir sans vous dire au revoir. J'ai décidé de le faire quand même et bientôt je serai parti pour toujours. Je ne demande pas ton pardon, mais ta compréhension. Si tu veux en savoir plus, tout ce que tu dois faire, c'est te souvenir du bonheur que nous éprouvions dans ta jeunesse. Si tu souhaites trouver mon prochain message, pense à de hautes herbes et de grands arbres par un dimanche ensoleillé. I remember Sunday walks in the park. Une nouvelle quête annexe. Ouais, je vais descendre en... Quoique... Non, je vais d'abord aller voir l'autre fenêtre avant d'aller en bas. It's locked. Merde. Comme par hasard. Oh, bah qu'est-ce qui t'arrive, toi? Attends. Je vais abréger tes souffrances, si tu veux. Reste là, bouge pas, toi. Good evening, Avery. Mr. Jonathan, I can't believe my own eyes. Oh, you have come back too late, sir. Far too late. I know, Avery. I know about Mary and my mother. I'm so sorry. It was my duty to watch over her. She left the house in the middle of the night. The police said... It's all right, Avery. The police said her body was found near your sister's grave in Whitechapel. You're the master of the house now. I'd understand if you fired me, sir. I'm sorry I could not be here for Mary's funeral. Your mother was strong, sir. But your support would have been appreciated. Apart from the priest and I, no one else attended your sister's funeral. To be present at the funeral with you both was my dearest wish, Avery. But I'm sorry, I simply could not attend. I would not dare to question your absence, Mr. Jonathan. All I can say is that we missed you a great deal during these difficult days. What is the situation in this part of town? For a time, the West End seemed spared by the epidemic. But the situation is getting much worse. Have you no relatives anywhere? I'll understand if you want to take a few days to see family. Your father managed to guarantee my earnings as long as I take care of this house, sir. My sisters are dead, and I've never met my nephews. I'll stay, sir. How was life in this house while I was away? It was sad, sir. Miss Mary moved here in July, after she lost her baby and husband. So I stayed to serve both her and your mother. How was my mother? Miss Reed was very frail. After Miss Mary was found dead, your mother started talking to herself.
She said she was speaking to the dead. She even said that she had seen you. How was Mary? Miss Mary went out looking for you every night after you had written to say that you were coming back. She was sure you were alive. She'll never know she was right. What are the arrangements for my mother's funeral? There will be no funeral, sir. No ceremony whatsoever, because of the sanitary situation. Where is her body, then? I'm afraid your mother's body was moved to a mass grave somewhere. I have no other information. Civil service is paralyzed, sir. London is crumbling down. Do you need medical attention, Avery? I won't refuse, sir. I don't feel that good these days. Here is your prescription. You will feel better soon enough. Thank you very much, sir. I found an old letter written by my father and addressed to me. Do you know anything about it, Avery? Your father wanted me to give you this letter for your 35th birthday, but you left for the war, and the letter remained in his office until tonight. I realize now you knew my father better than I did. Do you know why he left, Avery? Did he ever speak to you about his departure? No, sir. Mr. Reed was not exactly forthcoming. Perhaps this letter will give you the information you require. Tell me the truth, Avery. Do you feel forced to stay here? Would you leave this house without the arrangement made by my father? No, sir. I have nowhere else to go. And I promised your father I'd take care of his family as long as I live. This house is dead, Avery. There is a curse on this family. You really should consider leaving. If only you could have been here sooner or more often. Maybe this house would not be that empty. But you're here now, sir. So my task is not over. You have served this family extremely well, Avery. Your support during these terrible times is much appreciated. Then I will stay. All I ask is that you take care of my own funeral if I die before the end of the epidemic. No mass grave, please, sir. Do you really think I neglected my mother, Avery? Yes. I see. Well, please go on. Speak freely. It's not as if there is anything left to treasure in this house. Just like your father. You always had this capacity to focus only on what interests you. It surely helped you become a great doctor, but not such a great son. Thank you, Avery. We'll talk later. Your bedroom is ready as always. Good night, sir. Ok. Hop, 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 y'a pas un truc là? What a terrible tragedy. Ah ouais non c'était... Ah si si c'était la porte là que j'avais pas pu ouvrir. Alors. Donc celle-là non. Alors, Manoir Rin, mon cher Avery, comme je vous l'ai dit il y a plusieurs jours, je vais être obligé de quitter l'Angleterre, au moins pour quelques mois. Pendant mon absence, et tant que mon fils ne revient pas à Londres, je voudrais vous confier notre maison. J'ai déjà fait tout ce qu'il fallait pour augmenter votre salaire à mesure que vous le percevriez tant que vous remplissez votre tâche. Vous m'avez promis de protéger ma chère femme et de la servir du mieux que vous le pouviez.
Je vous remercie du fond du cœur pour cela. Vous êtes la seule et unique personne en qui je puisse avoir confiance durant cette absence. Soyez assurés de mes sentiments les plus amicaux, Aubrey Red. Ok. Après rien à fouiller là. Hop là, hop là, hop là. Voilà, j'arrive dans le fameux quartier de West End. Alors, Women of all countries unite! Good evening, miss. Oh my god, no. Please, Mr. Vampire, don't kill me. Please, no. I'm too young to die. I still have so much to offer this world. Wait, no. Why do you think I would... What? Don't worry, Dr. Reed. I know you wouldn't harm me. Mother told me you were in this part of town and might drop by. Your mother? My name is Charlotte, sir. Charlotte Ashbury. My mother taught me long ago how to recognize the signs that betray a vampire. I understand she also taught you how to tease and gently mock innocent young Ekons. It's a pleasure to meet you, Miss Charlotte. Tell me about your adoption. What do you want to know? Who are your real parents? Elizabeth Ashbury is my real mother. She raised me and has taken care of me all my life. I have no idea who my progenitors are or were. Do you live with her? I still spend a lot of time in my mother's mansion, but I have my own house now. I have a life to live, you see? And one day, I'll have my death to face. How did you meet Lady Ashbury? First, I was an orphan in the institution for girls she manages in the West End. When I was 10, she adopted me, and I have lived with her ever since. Did you know she was a vampire when she picked you? The correct word is Ekon, Doctor. And no, I had no idea why my mother only showed up at night. She told me everything when I turned 16, though I suspected the truth for a long time before that. What do you think about this part of town? I was raised here, and I suppose it feels like home. You grew up in this part of town too, did you not? Yes, I was born a few streets away. A small world, is it not? Did you ever imagine that my mother was your neighbor all that time? That you could have met her in a dark alley at night? You won't trick me twice, young lady. We both know Lady Ashbury never hunts or attacks prey at random. Come on, Doctor. Don't tell me you never thought about that possibility. Her fangs on your neck. Oh, are you blushing, Dr. Reed? Is there something that's bothering you? Too much selfishness and individualism for my taste. Even when there was no epidemic. Even if that's partly true, may I remind you that many charitable institutions are financed by the selfish and filthy rich. I suppose you're right. But society must reform and renew itself, or we are all done for. What are you doing out here? You mean, what do I do outside at night, since I am a woman? Let me ask you a question, sir. Would you ask the same question of a man? Actually, yes. I ask the same question to everyone who dares to go outside at night, considering the risks. Well, if you must know, I campaign for the right to vote for all women. Why should I wait to the age of 30 years when men can vote at 21? Are you a suffragette, then? Oh, you really are Elizabeth's girl. Without a doubt. All adult women have the right to vote in the US, in New Zealand, and in Australia.
but women here can't vote unless they are property owners. No need to convince me, Miss Charlotte. I have shared your opinion for a long time. Even before I met Emmeline Pankhurst. Really? Oh. Now I see why my mother appreciates you so much. Too bad there aren't more men like you in the vicinity. How are the locals reacting to your claims? People here can't wait for a wall to be built to isolate the West End from the rest of town. That's how progressive they are. If this happens, Emily and I will blow it up. Explosives are very dangerous, young lady. And who is this Emily? She is my best friend, and a suffragette too. She was supposed to campaign with me tonight, but hasn't turned up. Have you any reason to be worried about her? Recently, Emily started to believe in... well, she got interested in vampires. I'm afraid she might be in trouble. Let me guess. You spoke to her about us, didn't you? Despite your mother's warning. I think I should try to find your friend. Oh, that would be top-notch. I can tell you where she might have gone. You have my thanks, Dr. Reed. And please, don't tell my mother. What exactly has your mother told you about me? Your name and profession, obviously. And the mystery about your maker. I'm sorry to hear about what happened to your sister, sir. Mother says it was not your fault. Does it not scare you to know what I am? What your mother is? Why should it? My mother is the most compassionate woman. Must I be wary of her, Dr. Reed? Or you? Perhaps it's wise for a mortal never to totally trust a vampire. Your mother herself told me that we Ekon are creatures of deception. Maybe it's because we seem so... alive. That may be true for a naive girl, but I have the best teacher when it comes to getting rid of an insistent immortal. Your mother is not like any other vampire I've met. I believe she thinks the same about you, Dr. Reed. Your mother has refused to turn you into a vampire. Tell me more about it. Each time we argue, Mother expresses the same fear. She wants me to remain alive and full of joy, rather than become melancholy and immortal. She claims you can't have one without the other. It's pure selfishness. It's your mother's choice. As daughters and sons, we have to accept the decisions our parents make for us despite our own wishes. I love my mother, and have accepted everything from her. Even that she named me Charlotte, when it was not my original name. Does it bother you? No. Whoever I was when I was born, I am now Charlotte Ashbury. It hurts as much as it makes me proud to know that's the name my mother will read on my tombstone. Your mother has walked this earth for much longer than you or I. She is wise, and we should not ignore her advice when we disagree with it. But why shouldn't I be allowed to forge my own experience? There can't be only one righteous way to deal with eternity. Do you know why Lady Ashbury chose you to become her daughter? No, I don't. Each time I ask her that question, she smiles and says it's precisely because I dare to ask such questions. Do you ever regret that she chose you? Of course not. Though I often wonder if she adopted others before me. If so, where are they buried? How is it for them to pass through life with a never-aging mother? Why do you still hope to become a vampire in spite of your mother's refusal? It's the immortal aspect of vampires that interests me. The world won't improve unless women take charge. I'm convinced of that. You're obviously a clever woman with a good education and a brilliant future. But have you thought about the price you'd have to pay? The loneliness, the necessary masquerade. Is it not true of every high position? To
to change this world and make it a better place, one needs time on one's side. Tell me, Charlotte, how do you plan to achieve eternal life, since you've obviously given it a lot of thought? I won't give up. You have no idea how determined I am, sir. I may contract a deadly disease. I may throw myself under a carriage, just to be saved by her sweet kiss. That's a disturbing answer, young lady. And the worst part of it is, I know you speak the truth. There are less dangerous ways, Doctor. Instead of throwing myself under a horse like Emily Davison, I could just throw myself into your arms. Stop playing this game at once, Charlotte. This is unworthy of you, of your mother, and of myself. I'm sorry, Dr. Reed. Please forgive me. That was stupid. Goodbye, Charlotte. Give my best regards to your mother when you see her. She's been quite busy these last few nights. I suspect you may see her before me. The Ascalon Club. The hard Please, sir. British vampire Whether you need to society. buy something or not, I'm Not quite as happy to subtle as I help. expected. Good evening, sir. Please forgive me for disturbing you. I'm a doctor. I never judge a man by his title, but by his attitude. And you are not disturbing me at all. I am Calhoun Russell, and I welcome you. Well, I must admit it's good to receive a warm welcome for once. I'm Jonathan Reed. Welcome, Dr. Reed. Welcome to my humble shop. What can you tell me about this place? I recently found the best steak and kidney pie in the city. I'd be glad to share the address if you want. Finding a good restaurant? Is that really all that interests you? Oh, I have many passions, but nothing brings me ecstasy like subtle and exquisite flavors from my teeth to my belly. I must confess, I have quite specific tastes when it comes to nutrition. Really? Well, I'm always happy to try new exotic meals. If you ever find an intriguing table, please share the address. How is the situation in this part of town? Life is good and peaceful. We're lucky to live in such an era of progress and wonders. Are you not concerned about the epidemic? Oh, I'm sure the authorities would take the appropriate measure if the danger were that high. You cannot expect the newspapers to expose the truth while the war is still raging. I can assure you that the situation here is desperate. Well, that's news then. But I can't believe that things are that bad. Are you sure you're not exaggerating a bit? For the thrill of it? Is it not a little too late to be trading? On the contrary, it is the perfect hour. Believe me, my friend, it is always at night that you meet the most fascinating characters. But what about the epidemic? The bombs and raids? And all the random violence? Please, sir, this is London, England. We will prevail. And if a bomb must fall on my shop, then I'll be there to hear it falling. So you prefer to work at night? Oh, I also enjoy a sunny day like everybody else. But the night always has a certain je ne sais quoi of its own. Do you have any family nearby? Not since my parents died. I'm London's lone gourmet. Really? But you seem to be such a pleasant and sociable fellow. I'm afraid the real hedonist has to be sometimes. I discovered ecstasy as a solitary pleasure, but it does not mean it can't ever be shared. London's lone gourmet. What a strange title. I used that name in my early years when I was a food critic, and I kept it. I may have a look at your goods, Mr. Russell.
Putain, ça va, il se fait plaisir au niveau des tarifs, lui. Hein. Je vais avoir besoin de ça. J'ai envie de lui en vendre une centaine. Ça, je vais garder. Ça, je vends. Ça aussi, voilà. Et je pense que je suis pas trop mal là. Hop. Bah attends, viens là toi. Viens là, je te dis. Good evening, Dr. Reed. A great night, what? Do you need medical help? You would save my life, Dr. Reed. I have not felt so bad in many years. Don't worry. There is nothing serious to fear. I have seen far worse, I can assure you. I cannot imagine the pain these people must face then. You have my gratitude, Doctor. This disease has ruined my appetite. Goodbye, Mr. Russell. I'm sure you'll take care of yourself. Mais... Alors... Lui, je sais c'est qui... C'est qui ça? Viens là, toi. Viens là, toi. Good evening, sir. May I have your attention, please? Come on, Johnny. Don't you recognize your oldest friend? Clarence? Clarence Crossley. How are you? My God. So you survived the war too. So sorry I didn't recognize you at first. I almost didn't recognize you either. War does that to men, I heard. In my case, it was true, for I witnessed the horror that lies underneath. When did you escape the war and return to London? You know what's funny? I almost never think about the war. Not anymore. I'm involved in another kind of battle now. I know what you mean. I haven't had much time to think about the war either since my return. Of course. The epidemic, I bet you've been busy as well. Forgive me, Johnny, I didn't want to sound selfish. What is this new battle? I saw terrible things during the war. Horrors I thought I'd forget. They're here too. They're everywhere. Vampires. How is your wife, Venus? We've spent so much time away from each other. And so many things have happened. But you're alive. You returned in one piece and you have a family. How many soldiers can say the same? Believe me, it's not quite that simple. Unlike you, I'm not the man I used to be. Is everything all right at home? Surely Venus was relieved to see you return from France in one piece. Have you forgot what people are like in this part of town, Johnny? Venus fears for our family reputation. Now her husband has become the village idiot.
You need some rest, Clarence. You should try to sleep. Ok, alors Charlotte Ashbury, nanana. Je vais vite fait aller voir par là ce qu'il y a. C'est une affiche. Ok, là des ennemis aussi. Donc là non, je sors de la zone. Ah. Il y a un bloc là qui est là. Alors est-ce que je peux monter par là? Non. Voilà, ouvrir la porte. Hello? Is anyone there? Jonathan, is that you? I did not know you were back in London. Oh, my dear Johnny, I'm so sorry for your loss. Mary was such a sweetheart. Thank you, Venus. May I come in? I was going to bed, actually. Forgive me. With the epidemic, I tend to forget people are supposed to sleep at night. I'll tell you what. Come back tomorrow for tea. I'll be glad to see you then. Je reviendrai, je reviendrai. Qui es-tu? Good evening, miss. Can I help you? I'm a doctor. Dr. Jonathan Reed. I am Karina Billow. I don't need any doctor. The rats. Where are the rats? Miss, you don't seem well at all. Are you afraid of rats? Has one bitten you? No, it's me who bites them. Tasty, juicy, disgusting rats. I can't stop eating them. Help me, please. Help me to disobey the voice. Tell me about yourself, Miss Billow. What do you do for a living? Oh, I'm hungry. Need to eat. Have you got something for me? Blood, perhaps? Can you give me blood, Dr. Reed? Don't you remember who you are, miss? What you did for work? I was strong, proud. I campaigned for good causes. But that was before. Before. It does not matter anymore. I'm so hungry. What happened to you? The rats. The answer hides in their little crunchy bones. Their juicy, tiny brains. Miss Billow, please, try to concentrate. Why do you worry about rats so much? The voice in my head. He forces me to do so. Drink their blood, he said. Eat their flesh. Chiant les gens qui sonnent là pour n'importe quoi. Do you feel compelled to obey that voice, Miss Billow?
even if you're loath to submit to it. Yes. Please. Help. Tell me about the voice in your head. Who is it? Can you describe it? Is it someone you know? Someone you met? Keep your mouth shut, he said. Don't ever speak about me, or I'll abandon you. Help me, please, Doctor. What is the local news hereabouts, Miss Billow? Shadows. Shadows hunting shadows. Whispers in the dark. Pestilence. Suffering. Death. I must go now. Goodbye, Miss Billow. Donc là, c'est là où il faut que j'aille, je suppose. Oh non, je voulais juste voir si ça l'a déverrouillé, mais en fait ça me fait rentrer dans une nouvelle zone. Bon, bah, je vais faire marche arrière tout de suite. Ça doit être les égouts du quartier ou un truc dans ce style. C'est bien ce que je pensais, c'est les égouts. Non, non, je vais pas y aller tout de suite. Fait chier par contre le temps de chargement, quoi. Désolé, désolé, désolé. La femme avec qui je parlais là, qui parlait des rats. Non, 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 c'était pas un vampire. Alors, je vais juste voir ce qu'il y a par là. Hop. Visiblement, il n'y a rien d'autre. Je vais aller dans le truc là, l'espèce de parc là au-dessus. I cannot enter. La bonne blague, la bonne blague. Bon, il faut que je trouve un moyen de rentrer là-dedans, moi. Aller là-haut. Ou alors je me plante carrément. Bah oui, je peux y aller par là. Je suis con. Ah bah oui, c'est chez elle là. Quelle andouille, quelle andouille. Bon, je vais vite fait aller la voir.
Ouais, je sais pas, je viens de la rencontrer, faut que je fasse une enquête pour elle, je pense. Là, je fais vite fait ça, et après, justement, je vais voir, parce que j'ai quelques quêtes principales, je vais voir aussi, je pense qu'il me reste quelques personnes à découvrir dans ce quartier, c'est pour ça que je traîne un petit peu partout. C'est le dernier quartier du jeu qui me reste à faire. J'ai déjà découvert quelques personnes. Bon, elle, je la connais depuis le début du jeu, là, celle que je vais voir. Elle, c'est un vampire, celle que je vais voir là. Do you know where you are standing right now? In front of the Ascalon Club, I presume. The Ascalon Club only summons or ostracizes. What is your business tonight? I received an invitation. I'm Dr. Jonathan Reed. Welcome to the Ascalon Club, then, Dr. Reed. Please proceed. Lord Redgrave is waiting on you upstairs. Oh, l'état du manoir, toi. Ah bah, si tu permets, je vais d'abord te dépouiller de tout ce que t'as. Oh, puis il y a des cadavres par terre et tout. There has been quite a battle here. Ah, il y a eu une sacrée baston, en effet. I'm sure the Ascalon Club has the money to replace the furniture. Putain, je vais lui parler un peu à lui, là. Welcome to the Ascalon Club, then, Ok, je peux rien lui dire de plus. Hop là. Putain, t'as des cadavres partout. Hop là, là il y a un bureau. Ok. Alors là il y a un document. Le club Ascalon est une association de gentlemen qui vise secrètement à protéger les intérêts de la couronne. Je l'ai fondé en 1837 pour honorer et perpétuer l'héritage de mon créateur, William Marshall, premier comte de Pembroke et véritable protecteur de l'Angleterre. Tous les membres du club doivent posséder une bonne ascendance et des valeurs morales irréprochables. Puisque le club accepte les membres mortels qui seront placés sous observation et jugés en tant que candidats à l'immortalité, notre objectif est d'imposer des traditions et des conduites respectables au sein de la bonne société vampirique, mais aussi de promouvoir et étendre l'hégémonie de l'Angleterre. Nous sommes la véritable élite de la société britannique. Nous sommes Ascalon, la sainte lance tenue par Saint George, protecteur de l'Angleterre, lorsqu'il a terrassé le dragon. Nous, lanciers, faisons le serment de défendre les intérêts de l'Empire, issu de la loi d'Ascalon. Putain, il m'en reste encore pas mal des documents à découvrir là. Je suis sûr que j'en ai loupé plein là dans les autres quartiers là. Après je peux y retourner mais c'est tellement bien planqué quoi que... Bon, la porte là elle est fermée. Ah, il y a un piano. Ah mais non, putain. Je veux pas changer de zone. Ah putain, ça c'est la porte de... Je crois que c'est la porte de derrière qui était verrouillée. Je crois que je vais devoir refaire le tour et passer par devant. Putain. Oh non, ça c'est chiant. Ah ouais non, c'est trop chiant quand ça arrive ça. Et puis il y a... Donc quand tu changes de zone, il y a tout le temps ce temps de chargement là, c'est chiant. Pour rentrer, il y a eu une cinématique donc ça va, mais... Bon. Et je parie que là, elle est fermée. Ah non. Ah bah tiens, tout à l'heure elle était verrouillée, ça va.
Allez, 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 dépêche, dépêche, dépêche. Ça, c'est moins long vu que c'est un petit espace à charger. Bonne question. Je sais pas, j'ai pas lu le truc qui avait marqué. Parce qu'il y a plusieurs pouvoirs de vampire, il y a plein de trucs. Pareil, quand tu parles aux gens, tu utilises un peu ton pouvoir de vampire pour les interroger et tout, donc... Ok... Là, c'est fermé... Hop. Non, du tout. Non, ça par contre, t'as pas besoin de gérer ça du tout. En fait, tu te nourris des gens du quartier pour pouvoir augmenter ton expérience. Tu vois en haut à droite, là, il y a un chiffre. Ça augmente en fonction de quand tu interroges les gens, qu'ils répondent correctement aux questions, ou alors quand tu te bats aussi. Et quand tu veux, tu peux mordre une personne que tu as interrogée et ça te fait gagner vachement plus d'expérience si tu l'as bien interrogé et tout quoi. Et donc ça te fait gagner du sang, donc de l'expérience. Et sinon quand tu te bats, ouais, tu peux mordre les ennemis, ça te fait regagner du sang pour te servir de tes pouvoirs de vampire et ça te régénère aussi. Enfin, ça te régénère, il faut que tu le mettes, l'actives ce pouvoir là pour que ça te régénère. Good evening. My good friends, if I may have your attention. Behold our visitor, the good Dr. Reed. Newborn of blood so pure and strong that even my friend Fergal Bansher was no match for him. Here, here, here. Come forward, young Ekon, for we have so much to discuss. Welcome to the Ascalon Club, Dr. Reed. I am Lord Redgrave, Earl of Bristol and chairman of this exclusive association. Lord Redgrave. At last we meet. I've been eager to make your acquaintance. I've heard some astounding things about you. Please accept my condolences for your loss, Dr. Reed. Thank you, my lord. Lady Ashbury expressed your wish to meet me. Yes. The lady has always been a useful acquaintance, though not always reliable. Is she a good friend of yours? Je sais pas quoi lui répondre. J'ai pas envie de... Parce que vu qu'il a pas l'air de la porter dans son cœur... Bon allez, je vais mettre ça. She has proved to be helpful on many occasions. Parce que les questions là, comme ça, où ça fait à moitié un Y rouge là, c'est les questions qui ont une grande importance dans l'influence du reste de l'histoire en fait. My lord, do not expect me to speak ill of Lady Ashbury. Of course not, and I praise your loyalty. Would you offer the same fidelity to the Empire? What do you mean? I speak of the Skull Plague that threatens London and the country. You have been on the front line in the East End.
But the time has come to open up a second front here. The epidemic has escaped the quarantine. You have new cases of the outbreak. We don't know for certain, but we cannot allow the disease to threaten the prominent heads of Great Britain. Why do you suddenly need me? The Ascalon Club only recruits the best, and you definitely fit the bill. Your scientific and medical reputation alone would qualify you as a candidate. You want me to find possible sources of the outbreak in the West End. Is that it? Ah, straight to the point, like all eager newborns. We shall have time to talk about all this, Dr. Reed, but first, I should like to get to know you better. Talk? Is that the only reason you asked me here? Well, no. I also wanted to meet the intriguing Ekon who made such a powerful progeny of his sister. You have not learned the name of your maker, am I correct? No, I haven't. Have no embarrassment, Dr. Reed. We all make mistakes. But whatever your lineage, you are definitely Ascalon material. What do you mean? I would like you to become a member of the Ascalon Club, and to serve me as such. Before I accept, I have so many questions. Please ask. What is the Ascalon Club's express purpose? We follow the credo of William Marshall, the greatest knight who ever lived. As was he, we are sworn to protect the British Empire. What does Ascalon mean? Ascalon was the lance wielded by St. George, glorious patron saint of England when he slew the dragon. And like that lance, we pierce the hearts of all our nation's enemies. William Marshall founded the Ascalon Club. Not exactly. William Marshall granted me immortality, and I founded the club a few years later. The good knight has been gone for so long. What does it mean to be a member of the Ascalon Club? It means that you swear to protect the interests of the Crown, that you become a loyal servant of the British Empire. Do you have any official recognition from the government? A charter from His Majesty the King? No. Of course, the Ascalon Club publicly supports the Empire, but the true nature of its members remains a secret. Am I supposed to follow orders? As founder and chairman of the club, I alone am entitled to make demands of our members, and I do appreciate obedience. I killed Fergal, who claimed to be one of yours, sent to cleanse the East End of all skulls. Will his death be an issue? Do not worry. My priorities have changed. Fergal was a zealous servant of mine, but like any servant, he had his limitations and is readily replaced if necessary. I agree to join the club. This is good news. Good news indeed in these crucial times. Let's inform the Assembly formally and proceed with your initiation. My initiation? Fear not. Nothing fancy nor dangerous. It is just that we, the members of Ascalon, believe that tradition and custom are the backbone of this country. My fellow members, dear friends, please gather and welcome this Ekon as one of our own. Is he worthy? Is his blood pure? Well, speak, Dr. Reed, in front of the most sacred blood. The blood of our beloved William Marshall. Speak now. Will you serve and protect the crown as he did? Yes, I will. Then, young Ekon, it is time to testify with your blood. It is time to sign the Book of Allegiance. I know it's awfully gothic and a tad pedantic, but England's traditions are the backbone of our nation.
Welcome to the Ascalon Club, Dr. Reed. Take your place among the bearers of the lance. One of us! One of us! I personally went patrolling last night. Je peux pas leur parler and I spotted at least qui, 2 toi. foreign Good evening, Dr. Reed. How does it feel to be this evening's centerpiece? Figuratively. It's quite unsettling. As a doctor, I am more used to being the observer than the subject observed. Do not be alarmed. The Ascalon Club has a tried and tested policy for choosing its initiates. May I ask who you are, sir? Why would you be interested? Well, as you seem to be the only man in the room with a beating heart, you draw quite a bit of attention yourself. Ah, vampire senses never cease to fascinate me. They dwarf those of mere mortals. I am Aloysius Dawson, by the way. Ah bah ouais, ouais, ça, il a une gueule de vampire. Hein. Are you not afraid? You are surrounded by vampires. Sir, it's for that very reason that I joined the club in the first place. Is not the nature of this club a secret, shared by only a privileged few? My dear Dr. Reed, I have spent years and a fortune precisely to gather that kind of information. So you asked for membership? I have been a member of many clubs in many countries. But I must admit, this one is my favorite. Are you a member of the club? Yes, I am. And I have been for many years. And will be until the day I die. Ouais, j'avoue qu'ils ont un peu merdé sur ce coup-là. Enfin, c'est surtout que les autres, ils sont... Enfin, celui avec qui je viens de parler, le vieux, il faisait pas trop vampire, quoi. Mais les autres ont l'air de faire plus vampire quand même, quoi. What can you tell me about it? It's not really my place to give you such information. I am merely a mortal member, and a dying one at that. Are you sick? Personally, I consider my advancing years are a sickness in itself. My body is slowly abandoning me, Dr. Reed. What can you tell me about Lord Redgrave? I would not dare speak of our chairman without his consent. Mr. Dawson? Of Dawson and Dawson? The wealthiest man in England. It is a pleasure to meet such a prominent figure of London. A withering London figurehead, to be precise. Are you sick, Mr. Dawson? I am a doctor, you know. My case is beyond the scope of traditional medicine. I have spent fortunes on the world's most competent doctors to arrive at that diagnostic conclusion. I'm sorry to hear that, sir. Should I suppose that you're here in search of some form of immortality? Absolutely not. I'm here to implement my plan to save the city I was born in. To cast out the ghastly evil that has us all on our knees. What is the situation like in this part of town? I am sure Lord Redgrave will enlighten you more effectively than I. What do you know about the Guard of Prewin? I should not say this, but I admire their commitment. This is what the nation needs right now. But they are our enemies. They are not mine, Dr. Reed. Would you help them? No. There is a time for such methods. But brute force will not be enough to fight this plague. We have to think differently. Money cannot solve every problem. This mysterious epidemic is going to require more than money can buy. You're right. Money is nothing unless one has the will to wield it. I have a plan, sir. A radical one that will save all that is essential in London. What is your plan, then? Quarantine and barricades are futile. What we need is a wall.
A formidable, unscalable wall to isolate the deserving from the infected masses. By doing so, you would create two separate ghettos. What if the disease gets past the wall? The results would be disastrous. Not if we eliminate all suspected cases of infection as soon as they appear. A necessary sacrifice. Are you not mistaking sacrifice for summary execution? Why do you care? Are you not a vampire? Removed from all mortal concerns? Decisiveness is what the city needs, and it needs it now. Toi, je peux pas te parler, toi non plus, toi non plus, toi non plus. Bon, bah, rien. That went well, did it not? It is always useful to bolster the troops' morale, especially before a difficult battle. You have the makings of a general, my lord. I was, though very long ago. Well, not quite a general, but a proud defender of the crown. So why did you really want to meet me? Straight to the point again, young Ekon. All right, let's talk, you and I, Lance Sparrow. I'm listening, my lord. According to my spies, you have worked with Dr. Edgar Swansea on the epidemic, and your findings were quite alarming. You were spying on me? Not personally. I rarely leave this building. But once he found you, Fergal kept me informed. Until you put an end to his mission. Who was Fergal? I don't see him sipping tea with the others in the club. Fergal Banshire was my squire of sorts. Even before becoming that magnificent beast, he was a brute. He served me well for decades. No, I mean, what was he? He was clearly no ordinary vampire. No. He was a Volcod. All muscles and instinct. Quite the rare breed. Ferociously territorial. Mortals often mistake them for werewolves. You do know I killed him? Yes. Will you bear ill will towards me for his death? Of course not. Your victory was quite impressive and courageous. You earned my respect. Do you know Edgar Swansea? Not personally. But I've been told he has some sort of immortal fetish, and is a good friend of yours. Does it bother you that I consider him my good friend? As long as you reveal nothing of the club's inner workings, why should I forbid you engaging in conversation with the good Dr. Swansea? Yes, I'm convinced the recent invasion of frenzied Skulls in London is directly linked to the epidemic. This is not the Spanish flu, but something else. I would be glad to hear more of your discoveries, Dr. Reed, but for now, my main concern is the security of London's inhabitants, both mortal and immortal. What do you mean? Alarmed by the epidemic, the Guard of Prewen has started a war against us British vampires. To appease the situation, we must eradicate the Skulls. Skulls are hostile vectors of contagion. That is a fact. But first and foremost, they are victims. I agree, Dr. Reed. Most of the new Skulls who roam the streets at night used to be good British citizens. But they must be put down nevertheless. So, what do you want me to do? I want you to investigate the city thoroughly. I have reason to fear there are cases of contagion in this part of town. Our absolute priority is to find and cleanse them. And how would you like me to proceed? By all means necessary, Dr. Reed. You are now a member of the Ascalon Club, and you have carte blanche. Interrogate the locals, follow all the leads you find, and get results. Yes. Bon, je peux rien apprendre. How's your investigation going, Dr. Reed? Time is our enemy. I have a few questions for your lordship. All right, but be quick. What can you tell me about the Great Hunt? It's a major concern. And I'm convinced we'll only get a satisfactory conclusion by putting an end to the epidemic.
I have already met Jeffrey McCullum. I am certain he will persist until he has killed every last vampire. The Guard's current successful recruitment campaign is driven by the ravenous behavior of the Skulls. I see. So without the epidemic creating Skulls, the Guard could not convince anybody of our presence. Exactly. Once we have put the epidemic behind us, we need only wait until the Guard grows old and weak. Time will once again become our ally. Non, non, c'est pas ça. Carte blanche. C'est que les Anglais, ils ont il y a plein de trucs, genre rendez-vous, ils disent rendez-vous comme nous en français avec leur accent à la con, mais ils le disent comme ça aussi. C'est nous, on a emprunté des trucs à eux, comme le week-end ou des trucs comme ça, mais eux, tout ce qui est des trucs genre carte blanche ou pour parler ou rendez-vous, ils le disent à la française en fait. What about the risk of a full-scale attack here? Jeffrey McCullum is a daring leader. That is exactly why so many of our number have left the country until things improve. But not me. I founded this club. I'll die defending it. You made me swear on the blood of William Marshall during my initiation ceremony. Why was that? William Marshall was the most glorious knight who ever lived. He served 5 kings, and was a living example of probity for all. And he was my maker. William Marshall was a vampire? Is this some sort of joke? Wait. Could he be my maker? That would be joyful news. For it would mean he still walks among us. But alas, the great knight has left this world for good. Why is his blood so sacred to the Ascalon Club? He was simply the greatest defender of the realm we have ever known. I fought by his side at the Battle of Preston, and he made me his progeny following the fight. May I ask you about the mortal who attended my initiation? Ah ouais, non mais j'ai capté aussi après, après avoir répondu. Ah ouais, bah ouais, c'est les seuls mots de français qu'il y a dans le jeu quoi. Mais après, je pensais à ça aussi, c'est pas trop grave que ce soit pas en VF le jeu, parce que y a plein de bons jeux qui le sont pas. Tu prends GTA, Red Dead Redemption, le 2 sera certainement pas traduit non plus, je pense pas. Y a plein de bons jeux qui sont pas traduits et c'est pas si grave que ça quoi. Après c'est vrai que c'est quand tu joues à des jeux genre Fallout ou des trucs comme ça, c'est vrai que c'est plus agréable d'avoir des voix françaises quoi, mais bon, ils peuvent pas le faire avec tous les jeux quoi. On l'a eu avec The Witcher aussi, on a eu de la chance parce que c'est quand même un jeu énorme. So he really is a member then? Indeed. Only the most eminent members are allowed to attend such ceremonies. Even if I admit some of us fled during the first hours of the Great Hunt. But Mr. Dawson is mortal. Are you not afraid he might reveal who you are? Especially to your enemies. Aloysius Dawson is a man of his word, as are all of us. This is the Ascalon Club, Dr. Reed. We do not grant access to the unworthy. Goodbye, Lord Redgrave. Godspeed, Dr. Reed. We are counting on you. Je vais aller te voir par là. Y'a rien. C'est pareil, moi The Last of Us, c'est un jeu, ça me dérangeait pas du tout qu'il soit pas en français quoi. Non, c'est pas ça, c'est... Il y a des trucs, ça dérange pas de les voir en VF quoi. Au contraire, ça fait du bien justement, ça permet d'apprendre l'anglais. Sans s'en rendre compte, au final, on apprend l'anglais comme ça.
J'avoue que sur ce jeu, je crois que sur le dernier Infamous, il était en français en plus, je crois. J'avoue qu'ils auraient pu faire l'effort sur celui-là. Parce que c'est les mêmes que Infamous qui l'ont fait. Et je crois que le Second Sons, il est en français. Bon, je vais m'occuper de mes quêtes secondaires. Je sais pas s'il me reste beaucoup de personnes à trouver dans le quartier là. Ah, quand même. Qu'est-ce qu'ils ont eux? Migraine. Lui il est soigné, lui je l'ai soigné aussi. Alors, il me reste 8 personnes à trouver dans ce quartier. Je vais regarder mes quêtes secondaires. J'en ai que 3 pour l'instant. Ok. Je demande juste 2 minutes, je suis en train de m'enrouler une clope. Ouais, bah ouais, il y en a qui captent pas un mot d'anglais, et puis il y a aussi des parents pas très responsables qui mettent des jeux comme ça dans les mains de certains enfants, et les enfants peuvent pas capter grand chose à l'histoire du jeu s'ils savent pas lire, quoi. Mais bon, ouais, c'est vrai que bon, ça va en règle générale, c'est plutôt bien accueilli les jeux qui sont pas traduits, quoi. Tout dépend du jeu, quoi. Bon alors, trouver la maison d'Emily, trouver la deuxième partie du testament, et trouver un restaurant exceptionnel pour machin chose. Oh là là, il y a 3 endroits différents. Ah ouais, ah bah non, je vais pas faire celle-là tout de suite alors. Ok. Et l'autre. Faudra que je cherche par là-bas. Ok. Bon. Je vais continuer à fouiner alors. I think Lord Redgrave just suggested I was sired by an ancient vampire. Je suis sûr que c'est Lord Redgrave en fait qui l'a transformé, moi. Alors, où est-ce que j'ai pas encore été dans le quartier là? Je suis pas allé au nord justement, tiens. Ça? Ah si, c'est une grosse prod, hein. Ça a été fait par ceux qui ont fait tous les Infamous, c'est Dontnod, la boîte qui l'a fait le jeu là. Donc avec Sony Entertainment, donc si, c'est pas une petite production. Et là c'est justement c'est une nouvelle franchise. Donc à voir, ils veulent, si jamais elle se vend bien, ils feront peut-être une suite, je pense. Mais si, ça c'est un jeu qui est fait par une grosse boîte.
Ah, je vais pas dans le bon sens. Ah bah ça après oui c'est vrai que c'est un risque qu'ils ont pris. Après les premiers Infamous je crois pas qu'ils étaient non plus traduits en VF. Il y a que le dernier qui se sont permis de faire vu qu'ils avaient fait pas mal de fric. Attends, je vais monter par là voir ce qu'il y a là-haut. Là je suis dans la zone. Je cherche bien l'appartement de l'autre nana là. Ah non là je cherche. D'accord donc ça non, ça va être là-dedans. Là il va falloir que j'utilise mon sens je pense. Je sais plus ce qu'elle disait la lettre. Bon, j'ai plus de cartouches. Hop, il y avait un truc à prendre là. Ça fait mal ma hache maintenant. Oh la salope. Un vampire à retardement quoi. Ok. Ah. Ah, il y a des traces de sang là-bas. Ah la salope. Ok. Ah j'ai plus de seringue. Merde. Bon, moi je voulais aller au-dessus là.
Trace de sang. Trace de sang. Ah, ça c'est cool par contre. There has been a fight here. Il est où? I can see a blood trail. Ah oui d'accord, je croyais qu'il y avait un... Left by one of the antagonists, perhaps? What a mess. Hop, hop, hop. Something terrible happened here. But what? Je dois y avoir le lit. Et je peux ressortir par là après aussi si je veux. Je peux pas fouiller. Alors je vais aller voir à l'établi ce que je peux faire. Je pense que je peux améliorer les armes un peu. Je peux pas. Ça non plus. Toujours pas. Putain, il me manque un quoi. Ouais, c'est l'établi pour améliorer les armes et créer des remèdes, des sérums. Bon, je suis pas plus avancé. Ah attends, j'ai pas regardé si j'avais récupéré de quoi faire des sérums. Bah, pas ceux qui m'intéressent en tout cas. Je vais ressortir par là où je suis rentré. Hop, hop, hop. I have this thirst for blood. J'en ai encore besoin. I can't believe I'm doing this. Encore un. I have this thirst for blood. Ah mais là il va le... Attends, pourquoi la flèche me dit que c'est vers le bas? C'est quoi ça? C'est une nouvelle quête ça?
aller là-dedans, moi. Viens là, connard. Oh oh. D'accord. It's locked. Ouais, mais il s'est passé quelque chose ici. Comment fait-on pour monter à l'étage? Ah ok, c'est le truc A des restaurant restos. where là, the de l'autre, guests là. are blindfolded before being seated. Intriguing. Ok, ça c'est cool. Alors, est-ce que je peux monter à l'étage? Oui. Tu m'auras pas. Oh, enculé. Putain. Fusil de chasse de qualité, je vais voir ce que ça vaut. Mais à mon avis, comparé à ce que j'ai déjà dans les mains, c'est de la grosse merde. Fusil de chasse de qualité. 344. Ah non, 634. Ah. Ça c'est fait. Par là, il n'y a que dalle. Non plus. Ok, là je peux descendre en dessous aussi. Putain, derrière il y a quelque chose en dessous là. Bah justement, je sais pas. C'est ce qui se cherche à savoir justement dans le jeu aussi quoi. Oh, j'ai pas eu les deux, dommage. More Braille. I should bring this to Mason Swanborough. Non. Ah, c'est le fameux truc que je devais trouver pour l'autre, mais la quête je peux pas la faire vu que j'ai bouclé le quartier. Ah, dommage. C'est la seule quête du jeu que j'ai pas pu finir parce que j'ai accidentellement bouclé un quartier en tuant une personne de trop. Ça, je pouvais pas le savoir, vu que c'était la première fois que je faisais le jeu. Hop, bon, il y a un côté que j'ai pas été voir là-haut. Là.
pas là que je vais aller. Ah, moi c'est dans les égouts qu'il faut que j'aille. C'est là le problème. Pourquoi est-ce que c'est la quête là qui est activée là? J'en ai trouvé combien des restos là? Ah bah là, je vais le voir direct. À l'étage. Ah non, il est là. Good evening, Dr. Reed. A great night, what? I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual? Not really. Wait. Now that you mention it, I don't see the McPhersons in my favorite restaurants. They love delicate meals too, you understand? Thank you. It may be nothing, but I'll investigate anyway. Where do they live? They have a house in the southern part of the district, somewhere north of the railway bridge. There is a courtyard, if I remember rightly. I have found a restaurant that could satisfy you, Mr. Russell. The most intriguing and exotic restaurant in London. Really? You have piqued my interest. Where is it? It's a place where you eat in complete darkness and try to identify your meal without anything but your palate. My, oh my, how interesting. It could even be fun to eat a little poisson et fruits that way. Oh, thank you, Dr. Reed. Please, have this for your research. I may have a look at your goods, Mr. Russell. Non, rien qui m'intéresse. Ça, je vais le garder. Bon, donc ça c'est fait. Alors ensuite, faut que je trouve sa baraque à elle. Bah visiblement, j'ai pas besoin de chercher très loin. Un moyen de monter là-haut. Donc déjà, c'est pas par là. Ah bah si, c'est bon, maintenant je peux rentrer. You're still up. Can't you just knock at people's doors during the day? Maintenant je peux. I'm sure you can spare me a few minutes. For old time's sake. Of course you may enter, Jonathan. At least you survived the Great War. I feared the worst. Alors attends, d'abord je te dépouille.
Quoique, si je trouve des trucs intéressants. Là, il n'y a rien. It's locked, all right. Ah, voilà ça. Alors, j'ai passé la journée et la nuit dernière à pleurer des larmes de joie. Je n'imaginais pas à quel point le bonheur pouvait être douloureux. Mon Clarence vient de m'écrire. Il est revenu de la guerre sain et sauf. Il rentrera à la maison dans 2 semaines. Merci mon Dieu, merci 1000 fois. J'ai tellement hâte de retrouver mon cher mari. Le comportement de Clarence m'inquiète toujours. Il n'est plus le même depuis qu'il est revenu. Les premières semaines, je croyais que c'était une période d'ajustement nécessaire, mais il se conduit de façon de plus en plus instable. Ces jours-ci, il passe tout son temps dehors, nuit et jour, à la recherche de preuves. Il se fiche de l'épidémie, il se fiche de moi, il commence à me faire peur. Je n'arrive pas à le croire. Clarence a dépensé la moitié de sa pension pour imprimer de stupides bulletins qu'il veut distribuer gratuitement dans tout le quartier. Les gens commencent à se moquer de moi. Il veut maintenant organiser une sorte de conférence publique dans un théâtre qui a récemment fermé ses portes pour avertir les gens de la présence de créatures maléfiques à Londres. Entrée gratuite, bien entendu. Mon mari est peut-être revenu indemne de la guerre, mais je crains qu'il n'y ait perdu l'esprit. Clarence vient de m'avouer qu'il avait dépensé non pas la moitié de sa pension, mais la totalité, ainsi qu'une partie de nos économies. L'encre et le papier coûtent tellement cher à cause de la guerre, m'a-t-il dit, mais c'est un prix que nous devons payer. Les gens se moquent ouvertement de nous à présent. Je ne sais plus quoi faire. Aujourd'hui, le boucher, Monsieur Galway, m'a fait parvenir sa note de frais mensuels et m'a demandé le paiement intégral de celle-ci. Il m'a aussi dit qu'il voulait dorénavant être payé à chaque fois que nous achetons de la viande dans sa boutique. Plus de crédit. Le boulanger m'a demandé la même chose. Il y a 2 jours, au début, je croyais que c'était un nouveau dispositif mis en place à cause de l'épidémie et des réglementations. Mais il semblerait que mes amis ont toujours des arrangements financiers avec les mêmes enseignes. J'ai eu tellement honte que j'en suis resté... J'arrive pas à lire le mot. J'en suis resté colt. Ouais, d'accord, ok. Cela ne peut plus durer. Clarence est devenu complètement fou. Il dépense tout notre argent et je sais pas comment l'en empêcher. Quelquefois, je souhaiterais qu'il ne soit jamais revenu de la guerre. Bon, déjà... Voilà. Les vampires ont-ils des alliés parmi les vivants? Bien sûr que oui. Ils se font appeler la confrérie et ils servent leur maître immortel de nombreuses manières, certainement en échange de privilèges et de connaissances. Le siège de leur pouvoir se trouve quelque part à Londres, là où leurs conseils secrets conspirent contre nous. Je l'appelle la bibliothèque perdue. C'est un endroit où ces traîtres rassemblent de nombreux ouvrages occultes et oubliés. J'offre personnellement 1000 livres au premier qui pourra m'apporter la preuve que cette bibliothèque existe et m'indiquer sa position exacte. Clarence Crowley, pour plus d'informations. Ok. Ça doit être une porte. Ah non, même pas. Je crois que c'était une porte de sortie, mais... Ok. Bon alors, qu'est-ce qu'elle a à me dire l'autre? It's a pleasure to see you again, Venus. So you returned from the war in one piece too. Thank God. My Clarence is back home too. How is the old rascal? Probably outside, chasing ghosts and chimeras. Clarence has changed a lot since he returned from the war, you know. How have you been since the last time we met? How long has it been? 3 years now? I've done my duty, like all British women.
You have no idea what it was like to wait for months without knowing if I'd still be a wife or a widow. I understand. Luckily, this part of town has been saved from the worst of the bombings, from what I've seen. Yes, and it's also true about the epidemic. The flu has killed here too, of course, but not on such a large scale as in other parts of town. Have you noticed anything peculiar about the neighborhood recently? You mean except for your return to town? No. Oh, and again, Jonathan. Please accept my condolences for your mother and your sister. Such a tragedy. Thank you, Venus. It was so sudden. And I've been so busy, I haven't spoken to anyone about it. I wish I could have assisted at the funeral, but you know, it's been so quick. And what with the epidemic in the streets? There's no need to apologize, my dear. It's normal, considering the circumstances. No, it's not. I am sure that Clarence has not even thought to present you his condolences. He is too busy with his penny dreadful stories. Why is my return so surprising? It's more an unexpected happy end than a surprise. You and Clarence, back from the war. You have no idea how hard it's been for me. Venus, why do you worry so much about your family's reputation? Everyone laughs at Clarence now. And they avoid me because they believe I share his insane opinions. I'm a leper in my own community. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual? The McPhersons. I heard they locked themselves in their own house. They could just be afraid of getting sick. Perhaps you're right. But if I were you, I'd pay them a visit. A big house, reachable through a courtyard, to the north of the railway bridge. Bon, t'as vraiment plus rien à me dire, toi. Okay. Goodbye for now. I'm so sorry for your loss, Jonathan. Pourquoi il me montre encore d'aller au-dessus, là? Moi, je comprends pas, là. Ah non, c'est encore au-dessus. Mais il n'y a pas d'escalier, là. Attends, il y a un moyen, là, c'est obligé. Viens là. Alors, où est-ce que je dois aller là? C'est pas possible. Ah puis on peut pas sauter dans ce putain de jeu là. Ah bah non, on peut rentrer là, je suis con. No invitation is needed to enter this building. That can't be a good sign. No sign of a struggle. It seems Charlotte's friends knew the killer and let him in. Mon cher Jacques, j'ai tellement hâte de vous revoir. Est-ce que ce sera ce soir? Ou bien demain? Je n'en peux plus d'attendre. Depuis notre baiser sur ce pont, sous une lune illuminant le ciel nocturne, je meurs d'envie de sentir à nouveau vos crocs sur mes lèvres. Ah, ô mon cher démon, que la douleur de votre douce morsure sur mon cou est jouissive. Pendant une seconde qui m'a semblé une éternité, j'ai bien cru que vous alliez me tuer, là, sur ce pont, au milieu de la nuit. Mais non, mon cher Jacques, vous êtes resté là, le fiancé attentionné que je connaissais. Vous ne faisiez que me taquiner. J'ai tellement hâte de boire votre sang pour de bon cette fois et de me montrer à mon amie Charlotte en tant qu'immortelle, de la taquiner, elle aussi, au départ comme vous m'avez appris à le faire avec les mortels. Et puis, je la transformerai en l'une des nôtres, elle aussi, et nous régnerons tous ensemble sur les nuits de Londres et nettoierons ces rues de toutes ces âmes impures.
Emily wanted to become a vampire. Something must have gone wrong. Someone is responsible for this mess. Ouais, mais bon. C'est pour l'histoire, quoi. Blood. I should follow the trail. Ah, elle me cache quelque chose, elle, là-bas, là. Hello, Venus. Hello, Jonathan. Please, come in. Ou alors il n'y a que depuis là-haut que j'aurais pu l'observer. À mon avis c'est mort, je pourrais pas le faire d'ici. Attends, je vais voir avec elle. What do you need from me, Jonathan? Non. La lettre ça donne rien sur elle. Goodbye, fella. Ok. Ah dommage. Je vais essayer de remonter là-haut, voir si ça fait quelque chose. Oh non mais il y a des trucs, c'est chaud. Elle est où elle? Ah, sinon je reviendrai. Ah elle est là. De toute façon, c'est baisé, il devrait m'indiquer l'endroit où je devrais me mettre normalement. À moins que ça se réactive. Que dalle. Que dalle, que dalle. Bon allez, je vais suivre le sang là, à la Batman là. Hop, alors. Ok, je vois plus de sang. Ok, Zako. Voilà, il y a du sang là. Viens par là, toi. J'ai besoin de sang, j'ai besoin de sang. Bah. Ah, c'est juste un vampire. Ok, Who d'accord. are you? What are you doing here? I could ask you the same question. I'm the Marquis de Bois-Colombes, and I strongly invite you to find your own game, sir. I intend to do so very soon, Des Bois thank you. Colombes. But for the moment, I'd like to shed light on the death of a young woman killed by a vampire. A young woman killed by a vampire? Oh, you're joking, right? Oh, I do love the British sense of humor. What are you doing here? I recently decided to visit London. I've always dreamed of visiting a city on the verge of collapse. Such a delicate, yet intense spectacle. You take pleasure from others' misery. I have been a totally depraved and immoral creature since the day I was reborn, sir. And probably before. Après c'est ça le truc, c'est que dans ce jeu là il y a énormément un côté RPG qu'il n'y avait pas dans les Infamous quoi. Ce jeu c'est pas que un jeu d'action à la Infamous, c'est aussi un RPG en fait. Donc t'as beaucoup de blabla comme tu dis quoi. Mais tous les blabla ont un impact sur l'histoire du jeu en fait, sur le développement du jeu quoi. Sur le déroulement du jeu. Take pleasure. Take pictures. Enjoy the show. Have fun. Believe me, I won't be the only foreign immortal who bought a ticket to the fair.
And who exactly are you? I am Jacques-Michel Guillaume Florimond de Marquis de Bois-Colombes, at your service, my dear cousin. You're French, but your English is quite good. I was born in France, sir, but I consider myself a traveler of this world. So many countries, so many tantalizing tastes. Dear cousin, are we related? We could be of the same blood, my dear. I tend to consider all Ekons as family, don't you? I followed the trail of blood from her room to here. Oh, you're referring to that young woman. Yes, the meeting turned messy. I'm afraid I ruined my last redingote. So you admit you murdered her? I admit nothing, my good sir. I only regret the blood of that girl staining my clothes. Oh, blood can be so messy. What happened? She wanted to become one of us. Not the first time I have received such a proposal, but I must admit her direct approach tempted me. And then what? The body rejected my blood. It happens, you know, sometimes even with voluntary prey. At least her gurglings brought me some fun, until the artery burst. I believe you, sir. Emily's diary confirms your statement. Oh, Emily was her name. Quite charming. Well, mystery solved then. Yes, I suppose so. You can go. And so can you. Farewell, sir. May you enjoy the spectacle of this fallen city as much as I do. Oh, j'ai pas fini de te parler, moi. Viens là, mon gars, là. Non. Bon, bah, tant pis. Alors, il y a quoi dans la zone, là? Ah, mais c'est le coin, là. Je fais quoi par là, moi? Ah oui, c'est vrai, je voulais... Ah oui, d'accord, faut que j'aille rendre des comptes à l'autre. Ok... D'accord. Pourquoi il disparaît là? Ah, Charlotte. Oui, bah... Oh, tu m'emmerdes, toi. Ah, c'est mal foutu leur truc là. Mais non. Oh, et puis merde. J'ai mis en comme je peux. Je suis où là? D'accord, donc c'est sur la droite, par là-bas. They're all around you, waiting for you to let your guard down. Support the equality between men and women. Bon, je vais faire une pause après lui avoir parlé à elle, je pense.
chase these intruders down. I was chased by a gigantic falcon 2 Non, nights c'est pas ago. là que je voulais aller. Il y a un sous-sol ici. I cannot enter. Ah. Welcome to the Ascalon Club, then, Dr. Reed. Ah mais oui, elle c'est celle qui gueule dans la rue, c'est vrai. C'est pas la mère, c'est la fille. Good evening, Miss Ashbury. And good evening to you, Dr. Reed. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual recently? A few days ago, I spotted a strange house while campaigning for women's suffrage. Awful smell. No answer when I knocked. Where is it? It's the Mullaneys, a nice family who live in a big house near the park in the eastern part of this neighborhood. I have found out what happened to your friend, Emily. I can handle the truth. There's no need to hide the bloody details. Your friend was planning to become a vampire. She thought she'd met an honest one and made a deal with him. Unfortunately, Emily did not survive the process. My mother told me many times about the risks of being turned. I often suspected she exaggerated the danger to avoid me being tempted. No, the risk is real. Have you any idea what a body has to endure? To become an organism entirely consumed by its need to process and recombine blood. I should never have talked to Emily about vampires. I never thought she'd actually try it without me. Thank you, sir. Here, take this for your discretion. Ah, cool. Goodbye, Charlotte. Give my best regards to your mother when you see her. She's been quite busy these last few nights. I suspect you may see her before me. Je vais le mettre direct celui-là. Alors, les quêtes secondaires. Et ça c'est quoi? Ah oui, c'est ça qui est... Ok, ouais. Ça c'est dans les égouts, ça. Mais par où on y entre, ça je sais pas encore. Alors...
je vais aller... Ah, mais j'ai aussi ça à aller voir là. Bon, de toute façon, je vais faire une pause là. Je vais déjà aller par là-bas. Merde. Donc c'est dans mon... That building is under quarantine. Could this be what I'm looking for? C'est dans mon... Oh, 43 par là. 37. Ouais, c'est à l'intérieur de ce bâtiment là qu'il faut que j'aille. Hop, tac. Ah, j'ai plus de sang. Ah la salope. Ok, y a rien par là. Ah ok d'accord, ça me fait revenir ici. D'accord.
Faut voir ce que ça donne une fois amélioré. Un boss. Allez, viens là. Ah, fils de... Bâtard. Alors lui il a son compte. I've never seen such a radical mutation. Could it be a new stage in the disease's evolution? Bon, je vais fouiller toute la pièce. Ça c'est fait. Mon chéri, je vous remercie pour le sublime parfum et le manteau de fourrure. J'ai tellement hâte de sentir vos mains sur ma peau, frémissante, car il n'y a que vous, mon héros, qui puisse me faire sentir aussi désiré. Je vous en prie, revenez-moi vite. Je meurs d'envie de presser à nouveau ma délicate poitrine contre votre buste viril. Oui, mon amour, mon chéri, remenez-moi vite, et je vous promets une nuit de passion débridée et éternelle. Je ne porte en ce moment même rien d'autre que vos derniers cadeaux. Je brûle d'envie de vous voir, et je me languis de partager avec vous mes désirs insatiables. Votre chère et tendre Doris Fletcher. So the husband had an affair with Doris Fletcher.
Why are vampire hunters sniffing around here? I need to find out. Ah, l'enculé. He had his tongue removed and his eyes gouged out. He was a victim of brutal torture. This one's neck is broken. He was young. Probably the son. You killed your family. They mocked my talent! Ah!
C'est l'exorcisme là, ma boue. Oh putain. Chère Elsa, c'est avec une immense joie que je vous annonce par la présente votre admission comme étudiante particulière au sein de mon école d'art dramatique. La petite scène que vous avez eu l'amabilité de jouer pour moi la semaine dernière m'a convaincu que vous avez ce qu'il faut pour devenir une vraie comédienne. De l'esprit, de l'allure et du courage. En tant qu'étudiante particulière, vous recevrez une formation et un enseignement directement auprès de moi. Lors de ces sessions intensives, vous serez amené à vivre au sein même de l'établissement, car je crois fermement qu'une immersion totale est le meilleur moyen de révéler tout le potentiel de mes élèves. Pensez donc à apporter dans vos bagages vos vêtements de nuit et tout ce dont vous pourriez avoir besoin pour passer une semaine dans mon école. Cordialement, Doris Fletcher. So, this girl took lessons at the famous Doris Fletcher acting school. Doris Fletcher seems to be the missing link here. It can't just be a coincidence. I should go to her acting school. Bon. Je vais m'arrêter là pour l'instant. Je reviendrai plus tard.